eluratastel on selline toode müügi. Rehvide pumpamine. Lülitate sisse, panete siit, panete näiteks paika, palju teil sinna vaja on atmosfääre. Nii, paneme näiteks siia 8 atmosfääri. Nii, nüüd näitab ära, palju siin sees on. See, need rehvid on täitsa tühjad. Ja vajutama käima. Ongi korras, nüüd tuleb ainult oodata. Nüüd kontrollime üle.